Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko changsata Jikoni Sangma Official YouTube channel-ona. Da·alba apsan dake anga na·simangna iano adita koborrangko update-ko ra·bae na·simangna share ka·atna gita re·baenga. Na·simang koborko bon·e niengbo, jerakode ma·sina gita mo. An·ching joljol da·o koborko knae ra·na gita man·gen. Iano ong·enggipa obosta Israel-o an·ching sakantian ma·sia nangrikanirang. Iano Palestine aro Israel-ni gimin iano gital update iano salsano Gaza songjinmao iano 300, sak 352 manderangko uamang bomb blast ka·anirango ba missile on·anirango siatna gita man·aha ine da·alo kobor update-rango niksona gita man·enga. Aro batai iano sal 14-on ba anchignion iano 4137 sak manderangko Palestine-o siataha Israelrang ba iano bomb barut missile dakgiparangko on·e adita manderang iano sianirangko uamang total janabataha, na·simang da·o knangna gita man·aha, anga ka·donga iano sak 4137-rang. Aro batai iano me·chikma aro bi·sarang, me·chikrangni sianirangko uamang iano chanenba update-o janabatani gnang. Iano 70%-ni gita iano Palestine-rang sianganiko man·aha ine uamang da·alo update-o janabaniko niksona gita man·a. Indiba una agreba sianirang bang·pret aro da·o gital gital sianirangkode uamang chankujaenga ba counting ka·kujaenga aroba dongkugen, inaba batkugen. Aro Israelrangni sianirang iano badita sakrang siaha, iano uamangni total chane iano mesokatani gitade ian anchignio uamangni nangrikanio sak 1400 Israelrang sianiko man·aha ba janggi galanirangko man·aha. Una agreba aro da·o gital update-rangni man·kukujaenga mande sianirangkode aro dongkugen, accounting bisong aro ka·kugen aroba batkugen, iako ma·sikujaenga. Indiba da·ona kingking uamangni accounting ka·anirango iano sak 1400-san Israelrangni sianikode janabani gnang. Golmalrang da·onan ong·e dongenga aro bomb barut missile-rang da·onan chol·e dongenga. Iako ma·sijaenga, mai somoio tom·tomaniko man·gen. An·ching gital gital update-rangko niksona gita man·gen. Gnigipa kobor, ian Sikkimo batanggimin salo na·simang nikna gita man·a. Chi dal·anirangchi ba mikka jimbee waanirangchi uamangna bang·a nokwa jama nosto ong·anirangko nikna gita man·aha. Iano Sikkimni Chief Minister Prem Singh minggipa ua bang·a nok jam nosto ong·anggiparangna ba mande kosto ong·giparangna ba injure ong·giparangna ua da·alo relief fund dake on·enga. Aro ua ka·sachakani pal ia kamrangko dakenga, an·ching nikangna gita man·aha. Da·alni kobor update-rangde iarangsan ong·enga. Dongkuenggipa koborrangko ma·sina gita na·simang bell icon-rangko sikdepe donpachina, saba gital dake bode channel-ko subscribe ka·e donpachina, na·simang maidake nika comments-o janapna gita man·gen. Nisoenggipa sakantiko mitela.